Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó murubbi ókkol? Keén asó, bála asó né? Asólor mazé, iyór mazé diyan sergan tinnán hotá fúnir. Aijja dui ek dinor falla, niki aijja loi dui din noóile tin dinor hotá ín fúnir de. Hotá ín dilla ya. Onora bout zonottú bout dhoilla lait fare, zar zeddúr deká, zeddúr báfa, heddúr buzari. Añára cóñço cóñço manúic hísabe, cóñço buzabuzir de hísabe, beggúnottú sáñt táa foribó. Koumiyotor bútore zete dhoilla zuan asé, lombor wanor mazé zuan házot aiyé de fura koumolla. Zuan ókkolottu ek kattá ówa foribó. Yar baade añárar uñsol takkar bála beggúne fosón goré de ín óilde alem sáb, moloi sáb, háfez sáb, imam sáb. Hítarattú sáñt táa foribó. Óine, tóile héndilla mastor, daktor, injiniyar, ukil, murubbi, siyasotore buzé, duniyaire siné, héndilla. Sobse beggúnottú aró siyasot dán hoilé duniya yiánolla ar mori baade yó aró beca beci kimoti buzó yadda siyasot dán, akol wala, adol wala, hók wala hín óilde alem sáb, moloi sáb, háfez sáb, imam sáb. Mane, yá zodi mastore ki gorér, mastor ókkol, ukil, daktor ókkole ki gorér, yían zodi añárar alem ókkole hoi no faille, alem ókkolottú nizor decólla, nizor koumolla, Islam hísabe Allar hókum hozuror torika mozin hoddúr hók adai gora foitto, hondilla gorí wokto thaim diya foitto, bála mocora diya foitto. Dhoóñr honnúa, cóñço honnúa, har dhiyuthi hoddúr, 2 bosórolla zimmadari dila, 3 bosórolla zimmadari dila, híinoré lari fara foitto, héçe wokto thaim onorattú yó diya foitto, ziín añárar moloi sáb, alem sáb, háfez sáb, mufti sáb, imam sáb. Tóile awam, tujjar, awam, tujjar, mastor, daktor, injiniyar, ukil, híine sáñt der. Híine sáñt der, ebbe Arkanor cúruwat dóri 1942 hoilé hoó híyar ikká no zai, ín furan histori kitabor mazé kessú baré hoiyé, kessú hom, ín soké no dekí, añárar dhoóñr bafe no deké. Añárar dhoóñr bafe dekí de, añárar dadaye dekí de hín, añárar dhoóñr bafe dekí de hín, tuáñra añárar maa bafe dekí de hín. Eddúr dóri tanattú mozbut táa foribó báiyain murubbi ókkol. Tóile parti tonzim ola ki gorér añára hoi no fari, añára ki gorír de, añárattú ki gorá foredde, añárattú ki ówa foredde, yían parti tonzime hoi no fari. Ki hoó de añára pabilike hoi no farir. Tóile tará hodún manúic héçe asé, aijja 40 bosór, 42 bosór ódde héndilla hodún asé, hín kessú buró ói giyé, kessú mori giyé, Allah zonnot nosib gorouk. Tóile ehónor mazé aró uggúa parti aijja 7 bosór, 6 bosór, 8 bosór, 6 bosór zeddúr ór eri, hítarau kessú báiyain héçe háñdinna binna dhiyuthi der. Kiyóttu gon lager, kiyóttu gon no lar, kiyóttu ubáre gon lar, híbare gon lar, ar kiyóttu ibáre gon no lar, ar kiyóttu ibáre gon lar, héen táibo. Beggúne cúndor bou háñgoille hala maiyafuainde zaga zamai faibo né? Beggúne barík edda cúndor bou tuaile hala maiyafuainde zamai no faitó. Monkor duniya yíanor mazé hala maiyafuainde zamai no faiyaré mori giyói de, zamai no fai biya gorí no fari, ekkuare 50 bosór, 60 bosór hoiyá túrai de, en honó deikkó né? No dekó, aññí no dekí. Tóile zibáre zattú fosón lage, kodor lage, ador lage, yían Allaró hubi. Sokór mazé, demakor mazé Allaró ziyán diyé yían dikké de. Hala uáre biya goríyaré beca beci cók edda cánti, ó bái gom de, endilla cúndor de, endilla gom de. Mane eddin bouttu fek hoñraile uddúa hamottú dai aiyé. Ó mare, óiya fek hoñrar mui keén hamot zaim, héen hoi dai aiyé. Ekkán mesal dibálla, mesal eéngorí diya foredde, nizor femili liyaré mesal diya foredde. Añára zodi aijja Bangladecór azadir mesal di no faijjúm, óine Indiya azad loiyé dé hé mesal honó añára di no faijjúm. Héndilla aró oinno oinno dec ókkol, Pakistan alok óiye añárar sokór fore, onora añárar bade Ingirasottú fura Indiyat, Indiya azad óiye, Borma azad óiye, hé mesal honó añára di no faijjúm, kiyólla añára hé duror gairot hoó, hé duror siyasot hoó, hé duror añára óidhok bóidhok, añára solla mocora, añára koumottú sitiyan bicí hom deikkí. Aijja añárar boc 55 bosór furai giyé goi. Óine murar bútore ham gorédde báiyain híine, murar bútore zetará niki ham gorér, hítara keéngorí ham gorédde yían Añára hoi no fari, zeéngorí zana foittó eéngorí añára no zani. Cótkora 90 zone endilla. Zeén niki murár bútore ducmonor mukabela gorér, híin hítarar ham, hítarar dhíuthi, añára héen buzí ar córiyot maincé endilla. Óine no sak gorí so. Meçe honíkka gila cíkwa goromot de no. Tóile parti tonzimoré zeddúr izzot kodor gorá foittó, héndilla añára koumor bútore sisi ar nái. Ze ziyán aiccé híyantu Arkanor uzu honó uggúa femili Bangladecot aiccé, Pakistanot aiccé, Saudi Arob aiccé, banai dur hoiya. E tinnán decottú, Dubai aiccé, tinnán sairgán decottú honó uggúa femili biçi fuain loiyaré hámicalla mottó Arkanot giyé de asé né? Nái. Óito fare 1000 gúa femilir mazé ezzon giyé de héen óit fare. Óine niki no? Rengun giyé de, Thailand giyé de, héntu dua añára e decót no aité. Óine héntu Rengunottú uggúa manúic femili loiyaré mottó Arkanot aiccé de endilla 1000or mazé fañs zon táibo de. E hotágun aññí hoóidde, kiyóttu muúmmikká giyói de zindigir uddúa yaddac táke fán. Keraci giyói honódin ekkán ceri foijjonto foóñsai no de. Diyé de ítara 1000or mazé 10 zone dile diyé de. Yíantu Tennaf faraiyé Bangladec aiccé, Haccó Bazar aiccé, Sitangot aiccé, Ukiya, Nila, Tengla ki ki hoó de, héçe aiccé. Hé manúic uddúa nati futi foijjonto mottó Arkanor mazé nana nani, hóor hóri, dada dadi saito no za. Oinno koumor mesal loi añárar koumor mesal loi bicí forók, báiyain bazi ókkol. Añáráttu koumiyotor nukta zibá asé, gairot zibá asé, ziyán niki Allar hókum hozuror torika asé, yían añára muké hoói de dilor mazé añáráttu becá bicí homi asé. Hétolla añára ziyót zaiyó fúrari dóilla, ziyót zaiyó mazé añáráre, añárar uggúa ki nam hoó de girós sára, honó uggúa girós sára añára, murubbi sára, honó tojurba sára sówa. Gotá hailla foóru Indiyar mazé dúic dec hondilla gorí baijjar. Kiyólla baijjar de, yíantu Bangladecór mazé kessú Hindu ókkolóre zala fura mikká óiye de, yían añár buzá, aññí añár buzáttu hoóiddiya. Yíantu itará yó eçé kiyólla Musolman táito hoiyaré, hé, baijjar. Tóile Musolmanoré yar agóu dui sair motto, 5-7 bosóror bútore añára Rohingya koumoré maiddór haçahaçi, zogorái félaiyé, eñrai félaiyé, sáf gorí hálai félaiyé, iín ó beggún deikkí. Onorá yó deikkó de óibo, háir hotá lambor. Onorá parti da tonzimoré hítara gorér, hítarar ham buli buzó. Foóila cúrur niyot yían félai do. Parti tonzim zetará gorér, zattú ze partiré fosón goré, hítararé nizor bái buli buzó. Nizor bafor zagat. Añáttun aró, tuáñttun aró parti tonzim gorér de átiyar dóijje de iín, añáttun aró, tuáñttun aró kabel buli buzá foribó. Tóile hás gorí añárar mastor ókkol, daktor, injiniyar, ukil, forfesar ókkol, ze dhiyuti ze wokto di aiccé, aró uçédde juwan juwan elómdar ókkol ó héçe sáñt dedde dahá zar. Tuijjar ókkolé zendilla gorá foittó héttarán goijjé, añára tuijjar ókkol bicí dilkúl, aññí zeddúr deikkí, aññí zeddúr zani. Awam ókkolé háñze nai ham gorí ai, fañs ottó nuáz fori dua gorér, bosóre 6 mace di failló 500 tiañ, ki hoó de, nizor koumolla sódka hairat hísafe, nizor hók hísafe, nizor kún fuañsani hén der. Tóile elómdar ókkolé der. Héndilla añárar alem sáb, moloi sáb, muftí sáb, háfez sáb, imam sáb, hé báiyain dónor bútot, hé báiyain, hé murobbi ókkoló kessú no kessú cótkora 10 zonotte sáñt der. Cótkora 10 zon, aró bicí barái loile 15 zon, 20 zon loilam. Héddur foijjonto koumor edda faijjar. Parti ogairar mazé endilla musáada bálai gorédde táibo cótkora 20 zon. Lekin añáráttu sobse beggúnottún aró doroja ula manúic óilde kimoti manúic. Añára tuáñra cíkka loi faijjí de, añára Islam cíki faijjí de, Allaré sini faijjí de, Allar hókum hozuror torika, Allar nobir torikaré buzí sini faijjí de, hontú añára alemottú, modarasar báiyaindóttu, modarasar murobbi ókkolóttu, imam sáb, moloi sáb, háfez sáb, muftí sáb. Óine onoráttu añára cíki faijjí de, Islam hoóde yíanor salamot, aramot, mili zuli tágon. Tóile añárar alem ókkol, añárar moloi sáb báiyain ókkol, murobbi ókkol, añárar bafor zagat, añárar fuañijja ókkol, onorá modarasa olattú dhiyuti laga foribó. Modarasa olattú Mogor edda Bormaye fissá ba abbáile hoi fissá sai sai dhuñre de, óine Mog Bormaye baba, Ruáingga baba, yáde Ruáingga mamu hoódde, mamu mani miraddár báin giya, maar, mamu mani maar bái. Híyan uddúa keén hítara añçiya gorí hoiyé só. Moge añáráre mamu dhake, híyan uddúa ki mani íba miras nofá de bái. Maar báiye honó miras fane? Nofá, gom gorí buzógoi. Etolla añáráttu, añárár zibá néki alem ókkol, añárár murubbi ókkol, duniyair mazé gazi, mori gilé cóhid óde héndilla ekkán rasta onoráttu foida gorá foribó, toiyar gorá foribó, onorá parti tonzim zetará asé, ítarar sáñt diya foribó. Hétolla Kukili, mastor Kukilinge ziyán hotá kiyóttu gom lager, kiyóttu gom nolar, ze hotágan hoiyé, ham uilloi noór, ailla zailla loi ham noór. Hétolla moloi ókkol, mastor ókkol, tani ano, zeéne fán ikká mela moro, ikká liyaiyo, en hoiyé de hotá yían. Íbar hotá ekká miçá sára hotá. Hotá ekká miçá hom. Mastor Kukilin sábottu. Toi híbar dóil uggúa manúic zai. Héçe zodi aijja gura gara fuaindór ham ki gorí uikká dagoi, átiyar uggúa félai dagoi, noóile sur gorí dagoi, noóile ítara uggúa bacfona. 30 bosór dóri manúic, 25 bosór, 30 bosór dóri íba uggúa bacfona kéyal. Ene solafira niyot ekkán ar dhoilla. Etolla mui uggúa cóñço maincó homor, mui onorár bái Idris Nondaháli, more maf goijjó. Allah bicí rahámot wala, mor honó hotá ma golti óile mui Allattú maf somor. Lekin zetóddin onorá modorasa walaye fiílor mazé sáñt nodo, moloi sáf héçe fiílor mazé banogói, modorasar thaim do do de, zeén eçé fonná foror, héçe yó fonná foror. Fiílor mazé onorá fuain suain dóre háfeze Kuran bano, alhamdulillah ya Rob. Hítararé théring ói cíko, zeén Afganistánor miras yían tuáñrattú luwa foribó, moloi báiyain, háfez báiyain, mufti sáb, alem sáb, moloi sáb, ó mor bafain, ó mor báiyain, fuañijja ókkol, onoráttu théring íbat zaa foribó, rasta yíanot zaa foribó. Zodi onorá Allaré razi goittó sódde óite gilé, nizor maa bóinor bodola loito sódde óite gilé, lombor 1-ottú lombor 1, lombor 1-ottú lombor 1, añárar moloi sáb báiyain, mufti sáb, háfez sáb, iín koumor híra. Allaró kanun mozin soledde, cíki faijjé de héto boro honó ukil, honó forfesar, honó mastor, alemor dóilla honódin ói nofaribó. Honódin luwa nozaibó hotá yían. Alemor tokka ar dóilla duniyait ó barik, mori gilé sobse kimoti aró. Zodi amole saleha mozbut táile. Lekin añárar awam ókkol, pabilik ókkol, mastor, dattor ókkol, añára iín duniyailla buli, onorár ze mozin hoór, hé mozin cíki nuwát duwa forer, Allaré siner, Allar Rosuloré siner, eddur. Lekin onorá zetará Kuranoré buzí faijjó, Allar nobir hádisore buzí faijjó, onorár dóilla manúic na duniyait agó nuaiccíl, ehóno muúmikká duniyait zaiyaré notáibo. Zibá Allar hókum hozurot torikale sole, híin óilde balik edda doroja ula manúic. Háir, mui cóñço maincé dhoóñr hotá hoiyóm falla. Ar e hotágan nohoiyó, murubbi ókkol, báiyain ókkol, Idris Nondaháliye moloi dei nofaré. No, Idris Nondaháliye híra sine de. Rufare, cúnare, rufare Idris Nondaháliye dam node. Hírare dam de de. Onorá alem ókkol toiyar ó. Fura modorasar, fura Arkanor bútore baare, Bangladecót óite oinno oinno decót eçé oçé, onorá alem ókkol, háfeze Kuran, imam sáb, mufti sáb ókkolor ekkattá goró. Hítara zendilla kanun de, zendilla usul de, hé mozin Mog edda Bormá loiyaré maa bóin basaibálla, difá goríbálla, nizoré nize basibálla, nize sómolibálla toiyari goró, bafain bazi ókkol. Ó báiyain, ehón hoibá de, hóde Idris Nondaháli moloi dei nofaré, ehón hoibá. Allahu Akbar, ki hálot óibo añárar, ze koumor sokór foór, matár foóri, matár tac, híin honnín Islamor bútore, illa alem. Alem, zibáre añára Ruáingga hotá mazé moloi sáb hoó, mufti sáb hoó, imam sáb hoó, háfeze Kuran, ó bazi ókkol, tuáñra héçe ódode modorasa aró 100tán bandó goi. Onorá laráizzo, bañal nozaibó, pabilik nozaibó, awam nozaibó, en hoiddó no. Onorá bana rasta dahái diba de, cúndor gorí háñzi mazi, sokór mazé cúrma di, atot lagai, but findí, kuruta zubba gaat di, foóri bandí, are wah, kiya baat hai. Wallah, héndilla saibálla zulat de. Allaye more añárar moloi alem ókkolor mujahedinore daháiyare Allaye more moot gorouk. No daháite, no saite mor dilot dua, mor ekkán tomonnat dua zuno furaibó. Ruáingga alem ókkolor átiyar gaat kañdiyare kurutale foóri loi zedin dehóm, hédin mor azzu furaibó de. Hé din morar zuhur aibó, yián mor báfa, mui uggúa mor dóilla nisor manúic, mor dóilla nobuzé de, nosine de manúic añára Ruáingar bútore hon táibo? Mui bicí cóñço manúic báiyain, murobbi ókkol. Ó bafain, ó báiyain, alem ókkol, ó bazi ókkol, tuáñra niyolo. Ei mastor ókkol hoi, awam hoi ailla, zailla hudumore muúntu di. Na manúic sar, na ese sarer, no ekkán ikká hotá burai hoiddé no. Óine bálai ham zodi kuriyán óileyo aró hóittor gan golot ói zargói. Kiyólla ustad duniyair edda kamiyabir jonnotor fáisala edda jonnot fade héndilla ustad héçe nái de hétolla. Hétolla. Óine awam pablik kudun hanna longi handul loitta duñrer kene itare banai tuli der, e itar hotá eng hosana eng hoile itare hóraf gorai der, itar ekkán hoiyar itare hóraf gorai der. Fitena edda gilasi kuwa bade. Fitena edda gilasi kuwa bade añárar e parti tonzim ehón ziín soler. Yián to 2, 4, 5, 6 bosór ziín parti tonzim hoi soler, eçe bálai ki faiyó? Cótkora 30cán bálai asé, beggún hórafi no. 30cán bálai asé, aró 70gán burai edda golti. Hétolla, zeén onora mosóid modarasare izzot kodor gorór, Allar rahámot ók aró onora alem ókkolor fore. Dini Islami elóm forodde murobbi ókkolor fore. Lekin onora filot zo, onora guli no maijjó, átiyar no maijjó, Mog Bormar mukabela no zaiyó, banai diba de. Ruáingga koumore micinot, Islami Kurani micinot, Allar hádisor micinot toiyar gorí diba de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hotá ekká buzái zainnám né hozane, golti solti óile mui Allattú maf somor, onora murobbi ókkole maf gorí diyo.